Охугъан адамны гиччиси, уллусу болмай, охугъан адам уллу бола. Уллулар, хатиригиз къалмасын. Бир керен бир асгьабагъа сорагъан болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллуму, сен уллумусан деп айтып. О айтгъан, сен сорайгъан сорав не затдыр деген. Пайхаммардан уллу болуп боламы бирев сагъа? Пайхаммар уллу деген. Мен ондан терс тувгъанман деген. Шолай гьакъыллылардан болмагъа, илмуну къадрин, динни къадрин билегенлерден болмагъа насип этсин, я Аллагь. Бу, конечно, бу сиз гёрген яшавну бу гёрмеген. Мен де гёрмегенмен сиз уллулар гёрген яшавну. Булар бирибиз де гёрмегенбиз муну, жагьиллер. Сиз яшавда кёп гёргенсиз. Яшавну гёрмек булан алагъан гьакъыл да бар. Яшавну гёрсе де алмай, китап охуса, илму охуса, алагъан гьакъыллар да бола. О саялы сиз уллулар да кёмек этип, муну илмусун да къоллап, сизин гьакъылыгъызны да къоллап, иншааллагь, шолай къолласагъыз, болур, иншааллагь, пайда. 5000 адамлыкъ къойду бу. Мен билмей эдим булай уллу юрт экенин. Я, бу уллу юртгъа бу адамлар аз зат чы гелген. Бу школаларыгъызда, гьари, къая, главагъыз ёкъму мунда? Гьа, шу главасымы? Аллагь рази болгъур. Муна гьана къара, булай главалар болса, иншааллагь, тюзелер деп умут этебиз. Мажлислеге оьзю де гелип, олай къуршаса, шолайлардан, шолай яхшылыкъ этеген затларына тавлама тарыкъ, дагъы да кёмекчи болмагъа тарыкъ. Муна шу болсун учун, яман якъгъа, терс якъгъа гетмесин учун школалардан да башламагъа тарыкъ. Гьали гьукумат да оьзю де, гьей, этигиз дей, англатыгъыз дей. Гьатта кёмеклер де эте, адамлар терс ёлгъа тюшюп, халкъгъа да, оьзлеге де зараллы ёлгъа тюшмесин деп айтып, англатсын деп. О саялы школаларда жыйып, учителлени жыйып, яшланы жыйып, къалдырып, насигьатлар этдирсегиз, яхшы болур. Терс якъгъа гетмей, яхшы якъгъа багъып гетер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рагьмат болуп йиберилген бизге. Шо рагьматны тийсин учун башгъа юртдагъылагъа барысына да къолламагъа тарыкъ. Охума салыгъыз яшларыгъызны. Мунда Къуранны охутугъуз. Илмугъа къалгъанын дагъы да башгъа ерлеге йиберигиз. Охув буландыр гётерилеген. Узакъ буса, бир аятны маънасын айтып къояйым. Къуранда гьали бар халкъ сюе. Адам оьзю де, ким де сюе, оьзю де сыйлы болма сюе. Оьзюню яшларын да сыйлы этмеге сюе. Оьзюню юртун да сыйлы этмеге сюе. Тайпасын сюегенден къайры, юртун да сюе, къавмун да сюе, ватанын да сюе. Оьзгелерден алдын болгъанны сюе. Бирев де артда бир затдан да къалма сюймей бола туруп. Яхшы затларда алда болмагъа гьаракат эте, сыйлы затларда. Биревлер айта: «Э, паланлар алда, паланлар гётериле, олар булай, олар булай, яшаву да, дини де олай», – дей. Бизинки буса артда, биз яшавубуз да бар. Яри, яшавну яратгъан кимдир? Бир Аллагь. Аллагьгъа къарайыкъ, не айта? Гётерилеген ёлланы да, эсгик болагъан ёлланы да Аллагь салгъан бу дюньяда. Шо гётерилеген ёлларын Аллагьу Тааланы китабына къарасакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёлуна къарасакъ, бизге ачыладыр. Къуранда Аллагь айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Аллагьу Таала гётере дей, сизин арагъызда дей, инсанлагъа айта, сизин арагъызда герти кюйде иманлыланы гётере дей. Авзу булан иманлыман деп айтып къойгъан булан тюгюл, иманлы болгъандан сонг иманлы этмеге тарыкъ ишлер бар. Оьз напсына бакъгъан якъда да, агьлюлерине бакъгъан якъда да, хоншуларына бакъгъан якъда да, тухум-тайпасына бакъгъан якъда да, ватанына бакъгъан якъда да. Бусурман адамны бусурман къардашларына бакъгъан якъда да гьакълары бар, оьзю тюзетме тарыкълы. Шо герти бусурман юрюсе, бусурман кюйюне гётере дей. Но дагъы да бек Аллагь гётере дей, иманы да болуп адамны, илмусу да болса дей. Оланы дагъы да артыкъ гётере дей, кёп даражалагъа дей. Шолай болгъан сонг, сен сюемисен сени семьянгны абурлу, сыйлы болгъанын дюньяда да, ахыратда да, иман ёлгъа, дин ёлгъа, илмуну ёлуна сал. Юртунгну сюемисен, иман ёлгъа, дин ёлгъа, илмуну ёлуна сал. Къайсы илму да пайдалы, динни илмусу просто инсангъа тарбия да берип, дюньяны илмуларын алдыра, дюньяны учун охулгъан илмуланы да, оланы да динге де, халкъгъа да пайдалы якъгъа къоллата динни илмусу. Шондан башламагъа тарыкъ. Араплар, гьали бирлери бола, бизин юртлардан, сизин юртлардан кёп бузукъ эди ислам дин гелгинче. Тюгюлмю? Араплар бек бузукъ халкъ болгъан. Гьар тайпа тайпа булан ябуша болгъан, чыгъарып ала болгъан, разбойниклер йимик оьлтюре болгъан. Уллулар гючлюлеге зулму эте, гючлюлер осаллагъа зулму эте болгъан. Яшларын сав кюйде къызларын гёме болгъан, уланларын да гёме болгъан пакъырлыкъдан къоркъуп. Сакълап болмажакъман мен муну оьсюп къалса деп айтып. Кёп эрши затлар болгъан оланы. Оланы бирев де пешемей болгъан, арапланы. Бедуинлер, цыганланы гьали пешейми адамлар? Бир заты да ёкъ цыганланы. Шолай йимик болгъан бир тайпа араплар. Не о вакътидеги кёп уллу гьукуматлар болгъан, империялар. Византийский империяда, Персидский империяда. Бу арапланы бирев де бир затгъа да санамай болгъан. Шо бираз гьакъыллы араплар, жыйылып болагъан араплар, шолар бирлери союзниклер болгъан Византиягъа, бирлери союзниклер болгъан Персиягъа. А къалгъанлары буса шолай болгъан бир къайырчакъ ердегилер. Шоланы лап да передовой цивилизация не зат этген? Ислам дин этген. О саялыгъа бары да гьакъыллылар дюньяда, бусурман тюгюл гьакъыллылар бусурман динге геле. Гёрюп шу ислам динни сыйлылыгъын да, пайдасын. Биз бусурманлар буса къолубуздагъы хазнаны къадрин билмейбиз. Бары да сыйлылыкъ дюньяда да, ахыратда да дин мунандыр. Сюе бусагъыз, шону гьайын этигиз, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин. Бир дагъы айтаман, шо уллу насип, гьакъылда гьакъны гёрмеге насип этсин, я Аллагь, гьакъ кюйде. Шогъар табиъ болмагъа. Терс затны терс гёрюп сакъланмагъа магъа да, сизге де Аллагь тавфикъ берсин. Аллагь рази болсун. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь. Яхшылыкълагъа жыйсын. Этген ишлеригизни яхшылыкълагъа ёлласын, я Аллагь. Садагъаларыгъызны Аллагь къабул этсин. Дагъы да булай мажлислер эте турмагъа сизге де, хоншу юртлагъа да Аллагь насип этсин, кёмек этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.